This poem was written by Renato B. Alzadon, ari ng Parnaso. Ing Kapas Kapampangan niya by Renato B. Alzadon. King puntaning dalan kapas milungenge yaing matwa, ketang pampangamabato may subsubyaing lupa na. Balamo dimdam na wari inging gabon ginalgalya, ang timong kapakibat ning magagapa kabanwa. Makanyan man pinilit neng inatnay itang kanwana, itang kanwanang may sugat ketang batong digpanana. At kanyano abatyawan dinganak na ning sabana, may mirapal ding pintalan, banketa sa pandesana. Kabudis nandeng matwa, telareking masalilong, mayak namo bebedalan at indutong nga malabong, indutong at may kalapad linadlad yang anting payong, sagisag neneng amanong, menyalampak king kalapong. At ketang pangandik na ning matwaking punning dutong, asilipa na ring ayok, babos nga pulong-pulong, balamu wari wadas lang, king pantok tila mamyalong, ulingatin lang amanong, palsintaning balang metong. Kabudsino bliya diwa, ing matwang mi palungenge, binye na ing pasalamat karing supling ning marangle, at nga napaking ikit kung malasakit yung dalise, panamdaman kung balamo kumabapay kakong biye. Pablasang nung agawa yung mamaligwang lingapan niya, ing matwangan timo akong tengalan yung makaungle, e naayam yam ning lub yung ekotik do bansaw niya, ing sarili yung salita nung akit yang mamamate. E yung pagkasala ako, ingging kasring kayanakan, nukarin ko'y batapo, nukarin ko muntakan yan, nga nang mekibat ning matwa, ako yay kapampangan, ing baleko at yubabo na ning bundok ning sinukwan. Meging panugali ko ng kalabas na ning kauran, ing di pako at dumalo karing kakong kayaduangan. At king panipa kong iti apigampa kong puntalan, ding kapatad siyudad Tarlac, asadya kong kayakwanan. Ding disnan ko siyudad Tarlac, matabang no tanggap ka ako, e naanti mo kanitang pulot kong at mukayo mo. At king pamiyaduangan da, menaliwano amano, maki-Ingles at Tagalog, ing keraklan Ilocano. Inyang ena kumibata, king kaplas lo bamasolo, inulot ko at miglakad, e kumemo nagyangkeno, king kanakong pamanlakad, ing kapas yang kening lub ko, uling ken atin kumbalong, wada sa malugod kako. Nanuya po lagyo apo, alos miyag na nakitang da, nung ketiya rin ke kami, siguradong balo miya. Ing wata sa paintunan ko, nga nang mekibat ning matwa, ing poeta Saldo Abner, nung baluye, no karin niya. Itang peka matwang dili, karing anak pipiling niya, ala nepo keni kapas, ing bulalaga poeta. Ing balita malambat ning mekomenaliwang bansa, karinepo manuknangan, ing labwad ning Amerika. Kabud kalako na apo, ning watas yung panintunan, keti kapas melanat ne, ing kulturang kapampangan, ala na pong mariposang lilimpad keng bulaklakan, ala na pong magpalakbang at lulurok keng bugtungan, ala no puring pulosa at basulto keng umpukan, ala no puring poetang manguronan ng piyestaan, ding kasiping balenapo, subukan nyo lang puntalan, magkang sakaling adin pang watas conception o bamban. Nga nang minyabi ng matwa, nung kapasala ng watas, kete Tarlac malasoya, ingamano ding mardikas, ding poetang Ilocano magsane lang yamasamas, sa sadyado king labanan ding lumadang mga talas. Nung kete lang poetang magluwalo at makilamas, lungub lang alang sumbagal king pasbul ng maliwalas, ato'y niing tandanan nyo, nung miragsayang kapas, ing bamban at ing konsepsyon, ilan tutuking malagas. Ing amanong kapampangan banketi kapas emate, kailangan king ating tikdo bayong wata sa magbante. Inyakukot nanda kayo, ikong anak ning marangle, ninong kanakong itubod, king oras initikdone. Bakit kayimik kayo man, ewari pigmasakit ye, itang matwa bebedalan ikit yung makalungenge. Ingke kayong kapampangan makanyanyang makaungle, ba't ngene, eyo'y palto, ing masabal yung dalise. Dinganak ning daldawa, milalawaya na lamo,
at ketang era sa saryan agnanagnan mi paruko. O daleng ananing matwa, lakwanda na kayo pa mo, at tinik doyang malale, ban gumulot neng dumayo. Dapot itang anak dili, ing malating peka bungso, yaing tinik daw at ngana, akong itubod mo apo, eke pabustan malaso, ampon makalingwan namo, ing amanong kapampangan, asiswan king kakungindo. At kanyano pesitikdo ding supling na ning taldawa, itubod mo kami apo, nganing metong dang siwala, kapampangan kami apo, king laman ampon king daya, kapampangan king tinikdo, kapampangan king miragsa. Kitang tula na ning matwa, may malisbising kayang luwa, at king gagalgal ng boses, nga nang may nang migsalita, nung hanggang kapampangan, makanyan la pusot diwa, ingamanong kapampangan, maglidyaking kabang-kaba. At menuli na yung matwa, king bundok na ning sinukwan, king marangle melakwan la, dingana kami tuburan. Dapat ngini pa nga abak amaranon king pastulan, kapampangan la ding sunis, ding lawiwi at kundiman. Uling denin bayong watas, yang marilag dang tagimpan, ibangon de, king kutara, king kulturang may kalingwan. Nung dinganggang anak kapas, tikdola sanang makanyan, ing kapas kapampangan niya, ngeniyat king kapilanman. Dakal pong salamat, ako po, ing kekong Talasuyo, Ernesto C. Turla, aginale para keng ari.